Caan zong a bia kan cawnmi zong pe kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih zing ni ceu dawh dam tein a phakter. A bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun kan chim lengmang bantukin Baibal kan cawnnak zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh ve cio nakhnga like le share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Baibal Cathiang ka van rel lai. Salm fung 20 le fung 4 caang 3 in caang 4. Bawipa tlang ah ahodah a kai kho lai? A biakinn thiang chungah ahodah a lut kho lai? Tuahnak le lungthin in a thiang i siasal kha a bia lo i hlennak biakam a tuah lomi kha an kai kho lai i an lut kho lai. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim kan dawtu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak a thar in na kan hmuhter i na bia ah i hawikomhnak na ṭhan kho ding i a ṭhami hmun le caan na kan pek caah kan i lawm. Tuzing zongah Salm chungah na bia hi a sining tein kan nunnak nih a thei a cohlan kan i nunpi khawh nakhnga na lamhruainak kan herh zah na kut ah kan i chaan dih. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in ca rak kan lakpiak colh ko. Aw kha si le nan dihlak in a thar in kum thar cibai kan buk hna i hi kum thar 2025 ah hin vawlei ah zei thil dah a cang lai timi kan thei kho lo i America ram cu sunghzatlaknak nganpi mei ruangah an tonnak kong hna kan theih i Russia le Ukraine donak zeitik hmanh ah dai kho rih lo. Kan ko Israel le Arab vawlei an i dohnak zong a zual chinchin. Kan Kawlram zong cu bantuk in a um lio ah hin Pathian bia ah hi bantuk in hawikomhnak kan neih khawhmi hi a sunglawi ngaimi a si. Le cuticun hi Pathian bia i hawikomhnak kan neihmi hi tuzing cu Salm nambar 24 kan phak zing a si. Nizan zing kha tlawmpal te laklawh deuhnak caan ka van neih caah khan tuan deuh ah ka van ngol i zeicahtiah cun ka fanu upa bik changtu hi Rangoon ah Tuluk company ah rianṭuanmi si i Laitlang ah a rak tlawng thla duak i nizan zing kha a kal he ai tong ngelcel i cucaah cun caan kha duhdim tein kan van hman khawh lonak kha a si van ka theihthiam piak u law. Nizan kha Salm nambar 23 kha ka duh ning zong in ka chim manh lo. Le ka chim cia bantukin Mirang pawl hi Baibal caah aa hruhpi bakmi an si. Pathian zong nih thluachuah a pek hna. Mirang pawl nih Biakam Hlun Baibal lakah a ṭha khun ko an timi cu Salm nambar 23 a si kan ti cang kha. Min an bunhmi zongah Golden Chapter an ti i kannih Laiholh ahcun sui in ṭamhmi dal tinak a si. Le cuticun Biakam Thar ah hin Johan dal thum caang 16 kha a ṭha khun ko tiah an thim ṭhan i Mirang pawl nih Golden Verse tiah an ti i kan Laiholh ahcun sui in ṭamhmi caang tinak kha a hung si ko. Cuticun Biakam Hlun i an thimmi Salm kong hi nizan ah tawite in ka chim cang ko. Le tukhal a simi David kha tuu ah ai cang i a tukhal cu lei le van sertu Jehovah Pathian a si kha a hngalh. Cucaah Lai Baibal nih bantuk a timi kha Bawipa cu tukhal bantukin a ka vengtu a si timi kha kei ka lehmi Baibal ahcun Jehovah cu ka tukhal a si. ti si. Mirang holh tam bik ah The Lord is my shepherd. Lord timi kha Hebrew holh i Pathian min an chim ngam lo ruangah Adonai in a rami a si ti kha kan hngalh i cucaah cun a original taktak cu Jehovah ti a si. Cucaah cun atu i ka lehmi Baibal ah hin Biakam Hlun i Bawipa tiah cafang ngan i ai ṭialmi vialte kha Jehovah tiah ka thlen dih. Mah hihi Baibal sianginn kan kai lio ah ṭha tein an kan chimhmi a si ti kha ka hngalh caah keimah lungchuak in ka tuahmi zong si hrimhrim lo. Baibal sianginn an fel tein an kan chimhmi si. Pathian min chim kha an ngamh lo ruangah a bawinak in an kawh i cu a bawinak in an kawhmi Adonai timi cu Mirang nih Lord tiah an rak leh i Lai holh ahcun Bawipa kan timi hi a si. A hrampi taktak cu Jehovah kha a si. A min chim an ngamh lo ruangah a bawinak in an kawhmi si. Cucaah cun Jehovah ti a si. Jehovah is my shepherd. Jehovah cu ka tuukhal. David nih tuu a khalh lioah tuu nih an herhmi vialte bau loin a pek bantukin Jehovah cu kan tuukhal a si caah baumi zeihmanh ngei lo tein leicung ah hin kan um kho timi kha a si a ṭha tuk hringhran. Le tuu pawl kha a herh bikmi ramhring lakah David nih a kalpi bantukin Jehovah kan Pathian nih a fale a tuu le rual hi kan herh bikmi ramhring a biatak ah a kan luhpi tawn timi zong hi a ṭha lawlawmi si i a caancaan ah David nih khan a tuurun pawl kha horkuang a tanpi hna. Zeicahtiah kha horkuang ral ah khan ramhring ṭha ṭha a hmuh. Cu ramhring an panh tikah a karlak horkuang an kal lio ah khan tuu cheukhat cu an kal kho lo, a ke kiakmi le a zawzakmi zong an um kho. Sahrang zong nih a rak bawh khawh ko hna. Sihmanhsehlaw David nih khatlei ral i tuuca ramhring a hmuhmi hmun phak a ter a duh caah horkuang ah a kalpimi si. Cu bantukin Pathian nih hin hi vawlei cungah a fale kan nih hi ṭihphannak horkuang ral ah khin kan caah hnangam daihnak zong a um tawn caah kan nunnak hi a caancaan ahcun kan ṭih bikmi le kan phan bikmi horkuang ah kan phak caan a um ko ti kha kan hmuh. Cuticun a tanglei i a van chimmi a ṭhat khawh ning cu ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh, ka lu ah chiti na ka thuh i ka hrai cu a liam in a liam timi hna hi amah David nun kha van zoh law a hmasa ah Saul siangpahrang nih thah timin a dawi lengmang i ram a zaam, innchung lum hmanh a um kho lo. Tu lio i ralzaam kan timi refugee bantuk bak kin David hi a rak um. Sihmanhsehlaw khati a ral hna nih an kulh lio zongah a hmai ah Pathian nih cabuai a serpiak i rawl a pek. Cu bantuk bakin leicung ah hin tukforhnak thlichia le tilet cu a dai lai lo. Sihmanhsehlaw zumtu hna kan thinphan ding si lo. Bawipa cu a kan raltu hna hmaika zongah cabuai a kan serpiak ko. Tutan ah hin ka chim tawnmi hi ka van nolh ko lai i Christmas le kum thar kha ka chuahsemnak simi Dawn khua ah ka hmang. Zeicahtiah cun December ni 30 kha Global Dawn hawikomhnak nih conglawmhnak roca kan in pek lai i cuticun khuapi te ca zongah rawl danghnak kan tuah a hau ko tiah an ti i tulio Laimi nih dik lo ngai in kan hmanmi bia ka hman ahcun thlacamnak an ka tuahpiak ka ti lai cu. Thlacamnak tuahpiak timi hi kan hman bak lo dingmi bia sinain kan hman lengmang ko Laimi nih an tuahmi taktak cu rawl danghnak a si. Rawl danghnak hmun ah thla tu an cam. An tuahmi cu rawl danghnak. Cuticun thla an cam. Cucaah cun Dawn, Dawn khuami hna nih hin thlacamnak an ka tuahpiak lo, rawl danghnak an ka tuahpiak i cuka ah cun thla zong an cam, program ṭha tein kan hman. Le ka chim duhmi cu kanmah Laimi lak zong ah hin dodaltu tampi kan nei ti hi kai theih. A bik takin liberal zumtu a hrin ṭhan bak lomi hna nih hin fakpi in an ka doh ti zong ka theih. Culawng siloin oneness pawl nih an ka doh, Seven Day pawl nih an ka doh. Zeicahtiah an cawnpiaknak a hmaan lo ning hi bia lawng siloin ca an ka ṭial. Atu cu a cauk hna ka ṭial. An cawnpiaknak le Baibal tiin cawnpiaknak hmaan lo vialte kha ka chim i kha kong an theih tikah fak piin an ka dohdal ko. Sihmanhsehlaw dodaltu tampi karlak ah Pathian nih hin ka hmaika ah cabuai ah rawl a ka dang i ka chuahnak dawn khua hna nih kha bantukin conglawmhnak roca sunglawi taktak mi an ka ṭial piak. An ca cu zeidang pi khi si lo. Kum 50 renglo Bawipa rian na ṭuan, pehzulh tein na ṭuan i cauk 50 na ṭial i study Bible Laimi nih an tuah bal lomi hna na tuahmi hi kan ruah tikah kan i lawm tuk tiah conglawmhnak roca an ka pek i cuticun rawldanghnak nganpi kha Dawn khua ah December ni 30 ah khan tuah a si. Cu bantukin hika i Salm cauk ah ka ral hna hmaiah rawl na ka dangh i ka lu ah chiti na thuh i ka hrai cu a liam in a liam timi kha David nun i van zoh ṭhan tik hin khuaruah a har bak. Khat tluk in Saul nih a doh hnuah a fapa bak Absalom nih thah tim in a doh i David cu voi hnih bak ral a zam. Sihmanhsehlaw a ral hna hmaiah David cu Pathian nih rawl a dangh. Cucu a ruah tikah hin a thinlung a lawmhnak a khat. Cucaah a donghnak zeidah a si ti ahcun ka nun chung vialte velngeihnak nih a ka zulh lai i Jehovah inn ah ka um zungzal lai. Zeitluk in dah aa dawh ti. Cucaah kan cungah Pathian a ṭhatnak hi kan hmuh tak tak ahcun mu kan nih zong hi kan umnak ding cu Pathian ca kan thleidanmi biaknak inn he zeitik hmanh i ṭhen ding kan si lo timi zong kha tuzing ah hin a thar in van thei ṭhan u sih law ti kha hi Salm 23 hi hramdomnak ah ka van hman i cuticun 24 ah kan lut lai i 24 ah zeidah um timi ka van rel lai i cun Abur nih a tanglei hrilhfiahnak pawl kha a kan relpiak lai. Fung 24 nak i cungnung bik siangpahrang le a pennak kong David sakmi hla a si. Cungnung bik siangpahrang pennak timi kan Lai pennak thawngṭha aa upimi zong an um. A si awk a si ko ven. Asinain zei dah pennak thawngṭha cu si timi zong kha Baibal hi a sining in kan ṭhen cu a herh ngaingaimi si. Kha a tanglei ah hrilhfiahnak tete Abor nih kan relpiak lai ngai hna usih mu. Fung 24 caang khat Jehovah ta a si. Zeizong vialte hi Pathian sermi an si bangin Pathian ta an si. A ṭha tuk. A Baibal zong kha Abor van kan relpiak hmanh caang khat te kha. Vawlei le a chungah a ummi thil vialte le vawlei cungah a khua a sami vialte hi Jehovah ta an si. Aw, si ee, kha khan vawlei le a chungah a ummi vialte thil vialte le vawlei cungah khua a sami aa kha phiat ding a si. Mah khakha palhmi cafang a si. Cucaah tak edition ka sernak le ka remhnak zongah mah hi ai tel. Vawlei cungah khua a sami vialte Jehovah ta an si. Sertu ta lawng te an si ko ti vun hngalh hi zeitluk in dah a biapit ti. Nihin ni ah hin kan cawlcanghnak le zei thil paoh kan tuahnak ah Jehovah ta a si, keimah zong Jehovah ta ka si. Ka tonghmi le ka theihmi le ka hmuhmi thil tete zong hi Jehovah sermi le Jehovah ta a si timi hngalh hi zeitluk in dah a rak biapit ti. Cu kan hngalh lo ruangah Pathian sermi hi Pathian he kan ṭhentu ah Satan nih a hman tawn. Sertu i an rak sermi a ṭhat khawh ning cu fiang tein hmu kho si law vawlei dihlak biak hi sermi thil vialte hi Pathian lamkaltu an si dih. Kha hlan ah kha a ṭhat khawh ning mu Maw Galilee timi hla si kha mu sak lengmang mi a caang donghnak kha sermi vialte zong Pathian lamkaltu an si dih. Zeicah Pathian sermi Pathian ta an si ti hi kan hngalh fian taktak ahcun Pathian hngalhnak ah a kan bawmtu lawngte an rak si nain kan hngalh lo ruangah Satan nih tukforhnak ah a hman riangmang i Pathian sermi thil hi Pathian he a kan ṭhentu ah Satan nih a hman lengmang. Cu zong cu hika hin ṭha tein kan theih a herh mi si. A tang a tang lei kha van ngai ṭhan hna usih law. Fung 20 le fung li, caang thum in caang li, Pathian biaknak ah a herh bikmi cu chunglei le lenglei thiannak a si. Kha a ṭhat khawh ning hi mah hi Salm hi rel lengmang ding a si. Ahodah Jehovah tlang ah a kai lai i ahodah a hmun thiang ah a dir lai kha. A umtuning cu Jehovah tlang a kai timi cu kannih cu biakinn kan ti. Mah hi biaknak inn ti ding zong si ko nain te biakinn taktak cu kan pum hi si. Le cuticun ahodah Jehovah tlang ah a kai lai i ahodah a hmun thiang ah a dir lai. Mah hi Jerusalem khua i Solomon nih temple pi a sakmi kong he aa pehtlaimi si. Cuka hmun ah cun ahodah kal lai? Timi tuah i a tangah a thiangmi kut le a thiangmi lungthin a ngei kha. Thiannak hi chunglei lawng a si lo ti a fiang mu. Lenglei kan kut zong hi a thiangmi thil kan tongh a hau. Kan kaa zong nih a thiangmi thil a ei a hau. Kan mit zong nih a thiangmi thil a hmuh a herh. Ruat u, tulio Facebook vawlei kan um lio ah hin zumtu tampi hi kan mit nih a thiang lomi hmuh hna a hmu maw timi zong kha kan hna nih a thiang lomi thil hna thei maw? Cucaah thiannak hi chunglei lawng a si lo ti kha hika ah kan hmuh i a thiangmi kut le a thiangmi lungthin a ngei i milem lei ah a lungthin a pe bal lo i lih in chiatserh a hmang lomi a si lai. Thil pali ti milem bia lomi calawng si lo zeidah a si? Lih a ra ṭhan zong hi. Cucaah lih hi Baibal nih a zi a zut ning a fak tuk timi zong hi kan theih a hau. Lih hi Satan sinin kan comi ro a si. Lih le porhlawtnak hi Satan sinin minung nih a comi ro a si. Cucaah porhlawtnak le lih hi kan ngol lo a si ahcun Satan he kan i ṭhen lo tinak si ko. Cucaah kha bantuk kha cu an lut kho lai lo. Cu bantuk a ngei lomi lawng an lut lai. Nihin ah ṭha tein kan nunnak hi kan i sek a herh taktak te. Kha a tanglei kha ngai rih hna usih mu. Fung 20 le fung li, caang sarih in caang hra, sunparnak siangpahrang, hihi ralkapbu Jehovah, Hebru nih Yahweh Sabaoth chimnak a si i Jesuh Khrih nih thihnak a tei i van ah a luh lainak hmanthlak zong a si. Aw, a ṭha bak mai. Filipi dal hnih ah kan hmuhmi cu Jesuh cu Pathian sinak a ngei zungzal nain hramhram in Pathian tluk si kha ai tim bal lo. Cucaah minung sinak tu kha aa lak i toi ah aa dor i sal sinak kha aa thim. Cu ruangah cun Pathian nih a sang bik hmun ah khin a cawi i min vialte lakah min cungnung bik kha a pek tiah kan hmuh. Mu? Cun cu lawng si loin zeidah kan hmuh rih ti ahcun amah Jesuh nih van a kai lai ah Matthai 28 caang 18 a chimmi cu lei le van i nawlngeihnak vialte ka sinah pek a si tiah a ti. Cu ruangah Jesuh cu sunparnak siangpahrang a si ti kha Cucaah cun hika ah hin fel tein kan theih ding a herhmi cu Biakam Hlun chungah hin hika ah sunparnak siangpahrang a timi cu ralkapbu Jehovah tiah an rak timi Hebrew holh ah Yahweh Sabaoth an rak timi a si. Sihmanhsehlaw cu nih a chim duhnak taktak cu Jesuh Khrih tinak a tei i van i a luh lai hmanthlak Jesuh cu a tuan lei le van i nawlnak vialte siangpahrang hna siangpahrang bawi hna bawi ah ai can lio a si timi zong kha hika a ṭha tuk a si le fung 20 le fung nga nak ah lut si law ka van rel lai. Fung 20 le fung nga nak hi ngaihthiamnak, khamhnak le lam hmuhsaknak kongah David nih nawlnak a tuahnak hla a si. Tha tein kan theih a herhmi cu kan chim voi hra Salm ti cu hla a si. Cu ruangah dal zong kan hmang lo. Kan ti fung khat hnu fung khat hla hla kan sak tikah hin mu fung khat hnu fung khat khi a bia khi tlawmpal tete ai thleng lengmang bantukin atu i Salm fung 20 le fung 4 le fung 20 le fung 5 zong hi tlawmpal te a bia ai thleng cang kha. Mah kha zong kha kan theihthiam a herh taktak mi si. Hi 25 ah kan hmuhmi cu pakhatnak ngaihthiamnak, pahnihnak ah khamhnak le lam hmuhsaknak kongah David nih a herh bikmi pakhat cu ngaihthiamnak. A ral pawl kha a ngaihthiam hna. Cucaah Pathian nih ka lungput a ngeitu a rak tinak a si. Cun David nih a herh bikmi cu khamhnak. Cucu nihin i kan aupimi thlarau khamhnak si loin pumsa i khamhnak kha a si anih caah cun. Cu lawng si loin lam hmuhsaknak. Zeitluk in dah lam hmuhsak hi biapit. Hi kum thar zong ah hin mu kan herh bikmi cu Pathian lam hmuhsaknak si. Khakha thei hna usih law cucu hika Salm fung 20 le fung nganak hin a um i atu cu a tanglei hrilhfiahnak tete kha Abor nih kan rel piak rih seh law. Fung 20 le fung 5 caang 4 na biatak ah David nun le Pathian biatak hi ṭhen khawh loin aa pehtlaimi a si. A ṭha ngai. David kongah Baibal nih a chimmi pakhat kha zeidah a si tiah cun Uriah nupi kongah dah ti lo. David nih Pathian biatak hi kehlei ah siseh orhlei siseh a pial tak bal lo. A dirumnak in a zulh ti si cu. Cucaah cun David nun ah hin zei kan hmuhmi pakhat cu Pathian biatak le David nun cu zeiti lei hmanh in i ṭhen khawh a si lo. Cucaah hika na biatak ah a timi hi zeitluk in dah a rak biapit mu? Aw Jehovah na lam kha ka hmuhsak law na lamthluan kha ka cawnpiak. Na biatak ah ka hruai law ka cawnpiak. A rak ṭhat khawh ning cu na biatak ah ka hruai law. Cucaah cun hika ah hin kan theih a herhmi cu Pathian nih lam a kan hmuhsakmi cu Baibal lawnglawng ah hin a um. Cu Baibal lawng cu kan zulh tikah Pathian biatak lam ah a kan kal. Pathian nih lam ah a kan hruai a kan timhnak lam taktak cu a bia um cang. Cu a bia cu kan zoh lawng ah cuka cun kan kal ti kan hmu i a tanglei hrilhfiahnak kha kan ngai van ngai ta rih usih law. Fung 20 le fung 5 caang 7 ka theihpiak sawh hlah. Pathian dawtnak le vel nih na no lio caan sualnak kha a philhpiak. Aw, a ṭha. David nih hin zeidah ti tiah cun ka no lio caan, ka no lio sualnak hna le ka nawlbuarnak hna kha ka theihpiak sawh hlah. In tiah na vel le ṭhatnak thawngin, aw Jehovah, ka pilh sawh hlah. Hihi zeitluk in dah a ṭhat mu? Pathian dawtnak kan hngalh hlan ah kan nunnak kan ṭhat lo ning kan sual palh ning hna kha keimah hrimhrim zong hi Kum 18 ka si kum ah Pathian ka rak hngal i kum 15 ka si i 16, 17, 18 tiang cu mu kan lio caan i ka caan hmanmi ka ruah tikah hin ṭih a nung ngaingai. Mah cu kan no lio caan i thil sual kan tuahmi vialte kha Pathian vel lawng lawng nih a kan philhpiak. Cucaah ngaihthiam sullam cu theihpiak ti lo, philhpiak ti kha si. Cucaah David nih ka no lio caan i ka sualnak kha ka philhpiak. Ka theihpiak ti hlah mu. Nang le kei zong hi kan thlacamnak a si awk a si timi kha i cinken usih law a ṭha ngaingai. A tanglei hrilnak kan ngai lai. Fung 25 caang 18 in caang 20. Sualphuannak le ngaihthiamnak hi khamhnak caah a herh hmasami an si. A ṭha lawlaw mah hi nai mu. Ngaihthiamnak a um hlanah sualphuannak a um hmasa lai. Kan sualnak hi Pathian sinah kan phuan a si ahcun mu Pathian nih a kan ngaihthiam bak i a vel kha a kan pek. Cucu khuazei dah kan hmuh ti ahcun Abor zaangfahnak tein van rel ta law phungthluk bia 28 13 kha na van hmuh kho hnga dek maw? Phungthluk bia dal 20 le dal 8 caang 13nak kha. A sualnak a thuptu cu khuaawng a tong lai lo, sihmanhsehlaw thup loin a phuang i a hlawtu nih zaangfahnak a hmuh lai. Ah, zoh hmanh u. A sualnak a thuptu nih cun khuaawng a tong bak lai lo, a hlawhtling bak lai lo a nun chungah. Cucaah kan sualnak hi ngaihthiam a si khawh nakhnga kan phuan ve cu zeitluk in dah herh. Thup loin a phuang i a kaltak mi hna nih zaangfahnak an hmuh lai. Cucaah cu nihin ni tiang zongah hin khamhnak thawngṭha kan au zongah sual phuannak, sual ngaihchihnak kong chim a herh bak. Sual phuannak le ngaih hi khamhnak ca aa pehtlaimi bak a si si lo. Mi nih a sualnak kha aa phuan i, aw Bawipa tin misual ka si. Sinain ka sualnak ruangah na ka pekmi Jesuh Khrih khamhnak kong ka theih. Ka sualnak ngaihchih na sinah ka ra kan ti bak ding hi a si i cu hnu lawnglawng ah cun kan sualnak cu theihpiak ti lo dingin zungzal ca philhpiak ngaihthiam kan si ti kha kan theih a biapi ngaingai mi si. Ka fung 20 le fung nga donghnak te kha van ngai ta rih si law. Fung 20 le fung nga caang 22 Israel kha tlanh amah ca lawng si loin miphun ca tiangin David nih thla a cam. Hi hi philh lo ding a si. Kanmah ca lawng ah si loin tulio ah kan miphun ca zong ah thla kan cam, kan chungkhar ca zong ah kan cam lai, kan Khrihfabu ca zong ah thla kan cam lai, kan pastor hna ca zong ah thla kan cam lai, evangelist hna ca zong ah missionary kan thlahmi hna ca zong ah thla kan cam hi a biapi. David nih amah ca lawng ah thla a cam lo. Aw Pathian, an buaibainak te chungin Israel kha tlan a ti tikah hin amah ca lawng si loin Israel miphun 12 caah thla a cam. Cucaah kannih zong hi tu lio ah miphun le ram ca thla kan cammi zong hi David nun ah kan cawn a herh taktak mi kan hmuhmi si. Atu cu fung 20 le fung ruknak kan van phan i tlawmpal kan van zoh rih lai. Lai. Fung 20 le fung ruknak hi Pathian tlanhnak zohfiannak ca David thlacam le nawlnak hla a si. Hihi tlanh timi biafang hi khuazei in dah a rat tiah cun Pathian nih a hmaisa bik ah a hmanmi cu a miphun Israel mi hna Izipt sal i a tangmi hna kha a tlanh hna timi kha a si i a man a pek. Cuka i a man a pekmi cu zan ah tuu an thah i tuu thisen kha Khakha Izipt sal cannak i a hrampi bik a si. Mah kha tuu thi kha innkaba le a cungah an neh lawnglawng ah an luat. Cuticun sal sinak in an luat i an inn bak i an i thawh i Egypt ram an chuahtak i Canaan ram an luhnak a hram taktak cu tlanhnak man cu a si. Cu bantukin Jesuh Khrih nih vailamnak thing cungah a sunglawimi a thisen in misual a kan tlan timi hna hi ṭha tein kan theih herh i a man a pek tinak si. Jesuh nih a thisen a man cu ahodah a pek kan ti Pa Pathian sinah a pek. Cucu Pa Pathian nih a hmuh lawnglawng ah nang le kei cungah a thinhunnak kha a dam i rocotu a fa ah a rak kan cohlannak a si. Cucu tlanhnak nih a chuahpimi a theipar a si i hi kong zong hi Laimi nih kan hngalh ding zat in kan hngalh lo caah kan ṭhan kan i cawnpiak ṭhan i a herh taktakmi si. Kha atu a tanglei hrilhfiahnak tete kha Abor nih a kan relpiak lai i kan ngai hna lai mu. Fung 26 caang khat zumhtlak thiang tein asiloah soi awk um loin tinak zongah hman khawh a si. Mah hi a sullam taktak cu do kan timi khi saram an raithawinak saram tha laimi cu do a timi kha si. Pathian nih do lomi cu tinak a rak chim i zumhtlak tla kha cun a tling tinak a thi zong a si i sawi awk a um lo tinak zong a si. Mah khakha kan theih a herh i Pathian mah zumhtlak in kan um tawn zeitluk in dah a biapi ti hika ah kan hmuhmi a si. A tanglei ngai hna usih law. Fung 26 caang hnih ka hniksak, zumhtlak le thiangte i a nun caah David nih amah hniksaktu ah Pathian kha a sawm. Kannih teh kan sawm ngam ve hnga maw? Van ruat tuah mu. Pathian hi ka hniksak ko tiah kan sawm ngam taktak lai maw? Mah hi a biapi ngaimi si. A hmai ah zumhtlak kan si le si lo a kan hniksak tu ah hin minung cu kan sawm khawh men hna lai ti. Kan hawikom le midang dang zong hi kan sawm khawh men lai. Kan hruaitu hna kan pastor zong zumtlak ka si le ka si lo kan hniksak tuah te kan sawm ngam men lai. Asinain Pathian teh kan sawm ngam hnga maw? Mah kha kha zeitluk in dah biapi ti? David nih cun a ngamh bak. Kha kha a har. Pathian minung kan timi hna an dirhmun a rak si i kannih zong ni cawn cu a herh taktakmi si. Kha a tangte kha nga van ngai hna usih law. Fung 26 caang thum biatak chungah ka um. David nun cu biatak nun a si. Hihi kan herh bik. Laimi zong nih kan herh bikmi cu Pathian biatak chungah um. Pathian biatak chung biatak i nunpi timi ka si ko i tulio kan raldohnak te hna ah hin mu Pathian biatak ah raldotu hna hi an um taktak maw? Kan ralbawi pawl hna hi teh Pathian biatak ah an um maw? Kan hnunglei ah khan FB ah thawng a thang lengmangmi pakhat cu Lairam ah raldotu ngan bik CNN headquarter pi Chinlung khualipi kan timi cu zuzuarnak khualipi ah ai cang ee. Cuka ummi cu zu hi an ri lengmang i zungol ve lawng te an si. Timi te hna thawng kan van theihmi kha an dihlak lam cun an si lai lo, nan am deuh cun si men lai. Zeicahtiah Laimi kan ral ngan bik hi zu a si ko. Zu cu zei ruangah dah kan din, zu ah kan um kan ti Pathian biatak ah kan um lo caah a si ko. Zeidang pi ka si lo. Pathian biatak ah a ummi zu ah um bal lo. Cucaah David nih na biatak ah um ka duh a timi hi Laimi hi Pathian biatak ah kan um taktak maw? Pathian biatak a ummi nih cun porhlawtnak a hlawt lai, lih a hlawt lai, ei le din zu minung rawhnak sin kha hna kha kanmah nun zongah hin kan i zoh i Pathian biatak i kan um le um lo hi zeitluk in dah kan i check ṭhan a hau. Cucaah cun zu le sa he raldohmi hi cu kei cu an tei hmanh ah Lairam hi thluachuah ram ah a cang hrimhrim lai lo ka ti peng ko. Mu. Lairam hi thluachuah ram ah cang kho ding ahcun Pathian biatak ah kan raldotu hna le kan ralbawi hna zong siseh, political lei ah kan hruaitu hna zong siseh, cu lawng si loin kan pastor te hna le kan hruaitu hna zong hi Pathian biatak ah kan nun lawnglawng ah hi kan ram hi thluachuahnak ram ah kan ser lai. Zeicah America rampi cu Pathian biatak ah an rak dirh caah khi tikin thluachuah a hmu. Atu ah Joe Biden le hawile nih cu thluachuah cu hrawh dih an timh cang. A rawk dih hlan ah atu cu Donald Trump cu a van bawi i atu January ni 20 ah in chan an i pe lai zo tu. Zeitindah America thluachuahnak hi Donald nih a tharchuah ṭhan lai timi Zeicah cu Pathian biatak ah a dirmi pa a si. Bible ṭanh bakmi si. Joe Biden le phoih pawl cu Bible cu zeihmanh an rel lo. Zei an rel lo ti lawng hmanh si Bible chanh bakin an nung. Kha ruangah a si. Cucaah biatak ah kan nun lawnglawng ah kan ram zong hi a dam lai timi zong hi kan theih a herh takmi si. A tanglei kha van ngai rih hna usih law. Fung 20 le fung 6 kut ṭawl chunglei nun i sualhuat hmelchunhnak a si. Hihi caangruk timi te kha a um ding a si nain van palhmi te a si ṭhan ti. Fung 20 le fung 6 caangruk ti kha a um ding a si i khakha philh hlah mu. Caangruknak te ka kut ṭawl in ka thianter lai timi kha a si caah khan chunglei nun i sualhuat hmelchunhnak a si. Kan chunglei nun nih sualnak ṭhatlonak kan timi a huat taktak ahcun kan kut tiang hin a rak thiang kho timi kan theih a herhmi cu a si. Kha cucu David nun i aa dawhmi nun kan hmuhmi cu si i a tanglei kha ngai rih hna usih law. Fung 20 le fung 6 caang 8 ka tlaihchan. Jehovah le a sunparnak a umnak hmun temple tlaihchan nun a si. Aman bak a hrin ṭhanmi le Pathian dawtnak a hngalmi nih cun mu biaknak inn an tlaihchan ko lai. Biaknak inn tlaihchannak lungput a nei lomi cu an nunnak ah hin Pathian dawtnak a bau, an hngal lo. A tawinak kan chim ahcun a hrin ṭhan lomi an si. Asinain ai pummi vialte an hrin ṭhan tinak cu a si lem lo. I kan nunnak chungah hin Pathian dawtnak kan hngalh ahcun Pathian kan biaknak hmun biakinn cu kan nunnak nih a tlaihchan hrimhrim lai ti kha hika zawn i kan hmuhmi si. Fung 20 le fung donghnak te kha van ngai rih hna usih law. Fung 20 le fung 6 caang 9 in caang 12 ṭhatlonak a phunphun kha hrial in dik le fel tein a nun caah Pathian tlanhnak le vel kha ralṭha in a hal ngam. Aw, te kan phone line a tla cang ṭhan i na relmi kha dong tiang a van na aw ka van thei deuh lo i na van rel ṭhan lai maw zaangfah tein? Fung 20 le fung 6 caang 9 in caang 12 ṭhatlonak a phunphun kha hrial in dik le fel tein a nun caah Pathian tlanhnak le vel kha ralṭha in a hal ngam. Kha a hmaan bak. Jesuh nih a rak chimmi bia cu ka bia nan chungah a hmunh a si ahcun nan duhmi hi ka hal u tiah bia kan kamh cu mu. Cucaah cun hika ah David nih hin zei ruangah dah Pathian kha ralṭha in a hal ngam kan ti si ahcun a nun ah khan ṭhatlonak a phunphun kha a hrial i dik le fel tein a nun ca a si ko. Cucaah kannih zong nih hin Pathian biatak ah kan nun i ṭhatlonak kan huat i ṭhatnak kha kan i tlaih a si ahcun Pathian sinah hin ralṭha bak kan herhmi kan hal ngam. Cucu thlacamnak kan timi hin a biapi taktakmi kan nun ah Pathian biatak a um lo i ṭhatlonak hi huatnak kan nei lo i ṭhatnak hi tlaihsannak nei lo a si ahcun Pathian thla kan cam zongah sullam a nei ti lo. Cun ralṭha zong thla kan cam ngam lo. Cucaah cun a phung menmen in thlacamnak um kho. Kan nunnak ah Pathian kan i dinnak dinfelnak le ṭhatnak hi kan ṭan i ṭhatlonak le dinlonak hi kan huat taktak ahcun Pathian sinah ralṭha tein bia kan hal ngam i kan chim khawh timi hna hi tuzing ah a thar in kan theih cu a herh ngaingaimi si. Oh, lawmawk ngai si dal thum kan fung thum kan kal man ṭhan i lunglawmhnak si. Ah, fung thum hin kan van ngol rih ko lai i tuzing ah hika ah fung 20 le fung li fung nga fung ruknak tiang ṭha te kan theimi Pathian bia hna hi pumpak kan nun ah siseh, kan innchungkhar nun cio le kan miphun le ram nun zongah thluachuahnak kan hmuh nakhnga Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka van cam hlan deuh ah kan phone line hi a caan caan ah cun a ṭha lo i kan ngaithiam u law. Asinain Facebook te hna, Messenger te hna kan hman khawh lo zongah hin Zoom le YouTube hi cu a ngah caan a rak um. Tuzing zong an Messenger zong ka hmang kho lo, Facebook zong ka hmang kho lo nain Zoom kan van luh tikah cun atu tiang hi a ṭha. Cucaah cun atu hi kan Wi-Fi hna cu rin awk a ṭha ti lo i asinain Lungmili Ministry lei nih hin data pack hi an ka cawkpiak lengmang i mah cu atu hi kan hman khawhmi si i hmailei zongah i ton ṭhan khawh kan i tim lai i thla kan cam lai i thaizing lei zong ah hi bantukin i ding ah thlacamnak zong kan nei cio hna lai. Kha Pathian ah thla ka cam lai. Aw thianghlim kan dawtu Jehovah Pa, tuzing zong ah hin Salm fungthum chungah na bia sunglawi tak takmi David na fapa nun ah a rak ummi na kan hngalhter caah kan i lawm ko. Na bia theitu vialte cungah na bia thluachuahnak hi tlung ko seh. Jesuh min in lawmhnak bia chim in thla kan cam. Pathian. Amen. Amen. Kha.